Kĩla ũlũsani silikalĩnĩ mbĩtu ya Kitui. Ũthũkũmi wa Ngavana Mutula myaka 3 kũkunĩkĩlwa. Masivitalĩ manini ala matathũkũmaa Mwingĩ kwambĩĩa kũsyũkw'a. Na ene ianda ma ũĩmi kũkũlya silikalĩ matetheesye kwaĩlya nĩma. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ tũtanamba kwambĩlĩlya vilingi, ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ yĩkũlasya, ũkwati wa Akenya nĩ mwaĩlu myaka 3 kuma Mũsumbĩ Ruto oosa ũtongoi? Ũkwati wa Akenya nĩ mwaĩlu myaka 3 kuma Mũsumbĩ Ruto oosa ũtongoi? Tũma ũsũngĩo na ũelesyo waku nambanĩ yitũ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twambĩlĩlya, nzama ya mbunge ya Senate ya wĩki wa masavu kũkonĩa ũtũmĩi wa mbesa inandũnĩ syĩ mwanya sya kaunti kana CPIC, yu nĩyenda mũvea wa kũkitana na ũlũsani EACC ũkunĩkĩle maovisaa ma kaunti ya Kitui ĩvindanĩ yĩla ũla waĩ ngavana mũwandu wa vinya wa mũwandu Charity Kaluki Ngilu kũkonĩa ũũngamĩi mũthũku wa kĩnandũ kya empowerment, yĩweta kana kyatũmĩkie naĩ ta kĩao kya kũtuva andũ na makundi mana no kenda kwĩyendeesya kĩ-ũkwati. Benjamin Mwaka e na maũvoo. Nzama ya CPIC yu nĩyakũlya mũvea wa EACC ũlikĩlĩĩle katĩ na kũsukuma aũngamĩi ma Kitui Empowerment Fund, na mũno mũno ũtongoi wa ngavana wa tene Charity Kaluki Ngilu, ala manyaĩĩkĩisye maana ma ikundi mamilioni ma mbesa, na ĩtina mamaingĩanĩsya na ũtongoi mweũ wa kaunti nĩ kana iikaĩve mĩkovo ĩĩ, mathi ala oyu mavikie silingi milioni 157. In fact, even some of these groups, they could be fictitious groups. And I understand. I know, Governor, you were not there when this money was given. This money probably was used to campaign against you. We will consider winding up this particular fund so that we just don't keep it in operation just without anything actually happening. We cannot also wish away 157 million public funds, just wishing them it away like that. 157 million is like CDF, actually more than CDF of a whole year during our time. These funds are just being used for politics, and they are given towards just like a year or even 6 months to the election, just around that period. Even this fund, when you analyze, you see the political signal in it. They were given up to the village level. Ngavana wa kaunti ya Kitui Julius Makau Malombe avikĩte mbee wa nzama ĩĩ kwĩ ũmũnthĩ nĩwalũmĩlĩĩlya ve vinya kũtũnga mbesa ii kĩnandũnĩ kya kaunti, na yu enda kũkũnza kĩnandũ kĩĩ nũndũ kĩina vaita kĩkũete kwa kaunti ateo ngalama nthei. If it is very hostile, these people are not able to repay. Basically is to wind this thing up and then write off and move on. Otherwise, you can put more resources, but they'll take, but they'll not repay. If sensitization was done and the groups were educated on the loan repayment, why is it now a challenge? If we are not careful, we'll end up spending more money trying to recover than we will recover. For example, the 2 million we have been able to recover, we spent about 1.3 million Kenya shillings. And that could be on the lower side if you factor in other costs. And given that the way they are saying that political figures have gone around telling people that the loan was for free and it was not to be returned. I'm telling you, Chair, I'm not in Kitui, but this is true because right now the DP and some members are going round fundraising for women groups, and they are giving them money for free. So you expect these people to come and pay? I don't think they'll be able. Kwĩanana na maseneta ma nzama ĩĩ nĩ kana nĩ sawa kĩnandũ kĩĩ kĩũngamw'e ateo moko ma silikalĩ nĩmaĩle ũtambũkĩa ambĩlĩlya ma kĩnandũ kĩno na ala methĩĩtwe maisiĩa mĩkovo ĩĩ yĩitũngwa. We would have wanted evidence to show maybe the former governor telling them not to repay the money, because we can get the former governor to sit here and say, "Look, you've told these groups not to pay this money, so you can account for these public funds." Any person who has made political statements so that public funds are lost can be held accountable at any one time. What we are saying is what those who go on the ground are being told by the people who borrow this money. I don't think it's made up. But if you want us to go and detain people and bring here, that can be done. I think, Bwana Patrick, you are here. Now we will send this matter to you to investigate and start the process, all the other processes that are necessary, recovery, prosecution, all the people who are involved, because we cannot just leave 157 billion to go like that. And, honorable members, you Kuma va mũsyĩ Nairobi, ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Wĩkwatyo wa ene nthĩ ma kaunti ya Makueni myaka ĩtatũ mĩvĩtu, yĩla ngavana Mutula Kilonzo Junior woosie ũteleva wa kaunti ĩsu, waĩ kũendeea kwaĩlya ũthũkũmi mĩvĩanĩ ya ũiiti, nĩma, kĩsomo, katĩ wa mĩvĩa ĩngĩ ĩla ngavana ũthyũmũĩe wĩa Profesa Kivutha Kibwana weekĩie mĩsingi mĩlũmu kwa myaka 10. Yo kwa myaka ĩsu ĩtatũ, nĩ kyaũ ngavana wa Makueni ũtonya kwĩyonea kwĩtha aĩlĩtye Makueni? Nĩ nthĩnĩ wa ũneenany'a wĩ mwanya katĩ wa mwandĩki witũ wa maũvoo Mũlei Mũlinge na ũla weetasya ũmbunge wa Kibwezi East kauntinĩ ĩsu, Willy Kioko Malile. Matukũ 25 ma mwei wa nyanya mwakanĩ wa 2022 now'o magavana maĩe kĩthito kya kũtongoesya silikalĩ sya kaunti mũvĩa wa ũiiti ũĩtekana nĩ Willy Malile kwĩtha ũendee kũthamaasya silikalĩ ya Makueni. Wathi Masakũ yu ũkathi Masii, ũthi ũkethĩa sivitalĩ wa Ngolo, soko wa Masii. Wathi Masakũ, wenda wĩthĩe malami mekwĩkĩwa nĩ Wavinya wa Ndeti. Wathi Masakũ, wenda wĩthĩe kwĩ syĩndũ significant siendee, soko syoo nĩ ntheu, sivitalĩ syoo silĩ ta syĩ kavaa mbee wa sya kũu Makueni. In fact, nĩnaĩ na mũwau Machakos, level 5, nyie mwene. Na namumisye kũu kwitũ Makueni, namũtwaa Masakũ, aende akaitwe ku. Nakwata ũiiti better mbee ũla twakwataa kũu Makueni. Nũndũ ndonya kwasya, oyu nauma kũea ngewa na andũ ana, na mambĩa pena problem nene mũno masivitalĩnĩ maitũ ma Makueni. Ona ndakĩtalĩ wavikya mũwau waku, wĩĩwa wende ũkaete ĩla yĩtawa mask ya ũ ndakĩtalĩ ũla ũkũiita mũwau ũsu waku. Ũyĩwa wende ũkaete gloves sya ũ ndakĩtalĩ ũla ũkwakũsiĩa mũwau ũsu waku, nĩ kana ese kwamba kũmũ examine, ĩndĩ akũtavya ĩndĩ ndawa ila syĩkwendeka, wende ũkaũe nza. Na etha mũwau waku enda syĩndũ ta MRI, no ũtũmiwe wende mũkĩlo wa lelũ, wende ũkekwe MRI. Ethĩwa mũwau waku enda X-ray, X-ray machines twĩ nasyo ki chungu nzima nthĩnĩ wa kĩla sivitalĩ, lakini ithũkũmaa. Mũwau ekuma vaa Kibwezi atwawe Kenyatta, no lazima aumye 30,000. Mũwau ekuma vaa Kibwezi ũmũtwae Makĩndũ, wĩ wamba kũĩva 15,000. One, failure ya mbee nĩ kana silikalĩ wa kaunti ndwaĩlĩte kwĩthĩwa wĩ value mbesa mbee wa thayũ. Maĩlĩte kwĩtha mayasya, onethĩwa nĩmekwenda ũtũĩvĩthya ambulance, mũwau ambe ũtwawa avikw'e, na ĩndĩ ũyĩsa kwĩkĩwa nthĩnĩ wa invoice ĩla yaku, nũndũ watwawa wodinĩ, vaingwa mũndũ ũkuawa nĩ ambulance aendete akadischargewe, akuawa aendete akaiwa wodinĩ. Nũndũ atwawa wodinĩ, aĩkaa dischargewa, family yaku ĩndĩ ĩmeke arrangement ya kũĩva. Mũvango wa ũiiti ũla ũkwĩtwa Mutula Kiolova nĩ ũkwĩkĩwa syĩkalo sya public participation kyumwa twathi wĩte kana kwĩtha ũte ũsũngĩo mwĩthanu kwa ene nthĩ ma Makueni. Kumana na ũkwĩtha ũisesea ungu wa kĩlungu kya 5 ĩũlũ wa 100 kya ene nthĩ ma kaunti me oka. Gavana Mutula e on record atasya kana SHA ndĩũthũkũma. na President Ruto atavw'e SHA ndĩũthũkũma. Lakini mũthenya wa ũnĩ, either aendete kwĩ andũ, nĩenda kũmwĩvĩa SHA na mbesa syenyu inyw'ĩ sya koti. Yaani, ila milioni 90 ngũtila kuma wodinĩ syenyu, 3 million each ward, nĩenda kũmwĩvĩa SHA. Neyo nũnaisye SHA ndĩũthũkũma. Ĩsu nĩ challenge ĩmwe ngũsaanĩw'a nĩ mesilya ma gavana witũ. Yo esilya ata? Nũndũ kuma kwa ngalĩ ĩmwe ya mũnuka wake, yasya SHA ndĩũthũkũma, na President Ruto aendete ũmanya kana SHA ndĩũthũkũma. Na wethukĩĩsya Senator witũ Maanzo, easya SHA ndĩũthũkũma. Wethukĩĩsya Stephen Kalonzo wa Musyoka, party leader wa kyama kitũ kya Wiper, easya SHA ndĩũthũkũma. Nakwa ta Malile nĩasya SHA ndĩũthũkũma. Lakini Mutula easya nĩenda kũmwĩvĩa SHA na ila mbesa syenyu nĩ kana mũkwate ũiiti. Ĩsu nĩ dosari, no lazima atũelesye zaidi kĩndĩnĩ. Kĩndũ kĩla kĩngĩ kĩnzaanĩisye vyũ nĩ kwĩthĩwa yu ona tweeka public participation, na twasya nĩ sawa, endeea ũu ũendee na ũithi wĩvĩa andũ. Yo mĩsyĩ ĩno 11,000 yĩmanthwa ata, yĩvathũlwa ata kuma kwa mĩsyĩ 250,000? Timanye kana mĩsyĩ ĩno nĩyo mĩvinyĩĩe vyũ. Kavindanĩ kala kĩĩ kĩendee, William Malile eweta kana mbunge ya Makueni nĩvalũkĩte wĩanĩ woo wa kũsekaseka na kũthũima ũkava wa executive wa Gavana Mutula Kilonzo Junior. Ithyĩ twĩkĩthaw'a public participation milioni 33. Nayo syaĩlĩte kwĩthĩwa ila twĩkĩthaw'a public participation ne milioni 39. Lakini thanthatũ syĩtiwa MCA, twĩkĩthw'a public participation milioni 3. Yu ii itatũ syatiwa, vaingwa mũndũ wĩsĩ nĩ sya wĩa mwaũ. Ii itatũ nĩsyooswa syatwawa kwa SHA. Ii syatwawa kwa SHA, we expect Ken, MCA ũyũ watiwa na milioni 3 ũteũkũlw'a ũndũ ũnĩũtũmĩa, ese o kwasya kana SHA nĩ nthũku. Nĩkyo kĩtumi ma MCA maitũ ma Makueni mate na vinya wa kũkũlya Mutula makũlyo. Nĩkyo kĩtumi matamũkũlya kĩthii kya ndengũ kĩla kĩ vandũ vetawa Makĩndũ, alĩle ũthi akasisye ũndũ kĩilĩ. Nĩkĩ? Nĩkyo kĩtumi Mutula ũtekesa kwĩka flagship project o na ĩmwe, nũndũ vaingwa MCA wa kũmũkelelya. Nĩkyo kĩtumi Mutula o na athi Senate athi ũkũlw'a makũlyo momũ ma audit, ma MCA matekesa ũthi nthĩnĩ wa County Assembly, maende makamwĩe makũlyo ama. Nĩkyo kĩtumi matekesa kũrecommend prosecution kana andũ makwatwe matwawe kotinĩ ala mang'ea malĩ ya umma. Twakwatene? Kwoou twĩ na challenge very enormous nthĩnĩ wa Makueni County, kya kana ĩvula yĩla Gavana Mutula wĩvw'ĩkĩte ku nthĩnĩ nĩvo ma MCA me. Kũu mai ũndũ mamũkũlya makũlyo nũndũ mai share the same blanket. Na ĩvula yu akavua vaini ũu makakũnwa nĩ mbevo, nayo wĩthĩaa kũu nthĩ nayo i mbesa nĩsyatilĩka. There is a problem. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Twĩsonga na mbee, MCA wa wodi ya Mũthesya Daniel Musyoka Muindi nĩwasukumĩĩa kwambĩĩw'a kwa isese nzaũ sya kũkũnĩa kula kũũya Mataka na Mwendwa. Nĩwasya kana ĩtambya yĩĩ nĩyĩũtetheesya ĩseso ya kũkũnĩthya kula vate kwananga ĩvinda. Ekũlya Akenya meyĩandĩkĩthye kwa wingĩ ta akũni ma kula mbee wa ũsakũani mũnene ũkĩte. Daniel nĩwaelesya kana Mũthesya kwa oyu tayo yĩ na andũ anini ala meyĩandĩkĩthĩtye ta akũni ma kula nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Masinga. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Kĩlio mbungenĩ kya Masinga, ene nthĩ wodinĩ ya Mũthesya meĩkwatiw'a kũkũna kula kwa ũlaisi nthĩnĩ wa ũsakũani ũkĩte. Ũũ nĩ ĩtina wa kũkwata ituo ilĩ nzaũ sya ũkũnĩa kula, kĩvo kĩtuo kya kwa Mwendwa na Mataka, na vala MCA wa wodi ĩno ya Mũthesya Daniel Musyoka Muindi ũkũweta ta syĩkwatiw'a kũthĩnĩkĩa mathĩna ma mĩendo mĩasa na lainĩ ndaasa ila syĩthĩĩtwe iyothothea ene nthĩ vaa kũema ĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula. Yu andũ ala ma Mataka methaa maumaa kũũya ĩtheo ũsĩnĩ, maikaendaa Kathukĩnĩ makakũnĩaa Mataka kula, na ala angĩ ma kuma ngalĩ ya Makuta na ũsĩnĩ makookaa Mataka, na ala angĩ maithi Kathukĩnĩ. Na ala angĩ me Mwendwa makaumaa ũsĩnĩ makoka kũkũnĩa kula Mwendwa, yu maikaendaa Kĩkũlĩ. Nĩthĩie ve vata andũ makwa nĩmaetee ituo vakuvĩ, nĩ kana wĩthĩe ĩvinda ya ũkũna kula andũ nĩmeethĩwa distance nĩyeethĩwa yĩ nguvĩ, nĩ kana wĩthĩe andũ makwa mayũthĩnĩka mũno nĩ kũi. Nzama ya ũsakũani na mĩvaka vaa Kenya, IEBC, yĩkwatĩw'a kwambĩĩsya kũandĩkĩthya akũni ma kula kwĩ matukũ 27 ma mwai ũyũ, na MCA Muindi ekũlya ene nthĩ ma Mũthesya kwosa ĩvuso yĩĩ kwĩyĩandĩkĩthya kwa wingĩ, o vamwe na kũthamya kula syoo nĩ kana kwongelanga ũtalo wa kula kĩsionĩ kĩĩ. Nĩthuthya mũika wakwa mwingĩ, osai ivandĩ, na mwamina osa ivandĩ mũsyoke mũregister, na mwamina ũregister ĩvinda ya kula mũyuma kwa wingĩ mũthi mũkakũne kula, nũndũ nayo kula, wamina ũkũna kula wĩtha wasakũa mũtongoi ũla ũkwenda. Kĩla kĩngĩ, ala angĩ ma transfer, ala mesĩ mũndũ kĩvandĩ mũtĩ wake aregisterĩte Ilovi, Kisumo, kũla kũngĩ kũasa, atransfer mũtĩ wake atũnge kwoo nĩ kana wĩthĩe nĩwatonya kwĩtha e able kũsakũa mũtongoi ũla ũtonya ũmũthũkũma. Kwa yu wodi ya Mũthesya nĩyo yĩna ũtalo mũnini wa akũni ma kula kĩlio mbungenĩ kya Masinga, ũndũ ũla MCA Mũindi ũkũweta taw'o ũtumĩte kĩsio kĩĩ kĩtethya na wasya mũnene nthĩnĩ wa siasa na maendeeo silikalĩnĩ ya katĩ na ĩla ya kaunti. Eka masavu ma voters within Masinga, nithyĩ twĩ ĩtina, kwoou nĩtũkwenda kwongela namba nĩ kana wĩthĩe maendeeo ma Masinga yĩla meũkũnwa, twĩ na vinya wa ũbargain maendeeo ma Masinga, nũndũ kula sitũ nĩsyo syaĩle ĩtha iitũneenea. Kwoou nĩnamũkũlya kwa ndaĩa, IEBC nĩyũkĩte matukũ 27, umaalai inyw'onthe, etha ndwĩ kĩvandĩ, thi wose kĩvandĩ, etha nũenda ũregister, ũthi ũregister, ũtransfer mũtĩ waku, nĩ kana wĩthĩe ituo sitũ syĩna votes sya kwĩana sya ũtuma maendeeo maitũ ma kwitũ moke. Ĩtina wa ituo ithi nzaũ sya ũkũnĩa kula, yuyu metho onthe mekwĩe ene nthĩ ma Mũthesya, atongoi maimesũva kwĩyumĩlya meyĩandĩkĩthye ta akũni ma kula nĩ kana matalĩke ũsakũaninĩ ũkĩte. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee, ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũiiti wodinĩ ya Kĩvũũ Mwingĩ ya Katĩ, sivitalĩ nini ila syĩthĩĩtwe iteũthũkũma na ene nthĩ kũtambũka mĩendo mĩasa kũmantha ũiiti yu nĩsyendeeye na kũsiũũkw'a no kenda mwene nthĩ kũkwata ũiiti kwa ũkuvĩ. Ũũ nĩ kwonana na MCA wa wodi ĩĩ Sammy Mũnyithya, na ũla waelesya kana ũiiti mwaĩlu nĩ aki ya kĩla mwene nthĩ. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ũneena na ene nzĩa kĩsionĩ kya Kasarani wodinĩ ĩĩ, MCA ũũ wa Kĩvũũ Sammy Mũnyithya nĩwaweta masivitalĩ aa yu ta maendee na ũseũvw'a na vala ona ndawa ikuetwe no kenda ene nthĩ kũkwata ũiiti mwaĩlu. Sitaakwata dispensary. Ndawa sitũ syendaa vala sivitalĩ ya General. Oyu twĩ na ũndũ wa kwĩvũnĩa kana dispensary syonthe nĩ mbiĩe, nĩtwĩkĩie ngeti, nĩ nzeo vyũ nthĩnĩ, na ala mothi kwa kwĩthĩa kwĩkĩe tiles na kwĩkĩwa ceiling, na vala vavikiwe, vala twĩ last week, kyumwa kĩngĩ teka kĩĩ kĩnavĩtie. Mũvango ũla wĩvo nĩ kũvingũa i dispensary syonthe nĩ kana ndawa sitũ sya Kĩvũũ syetawe kũu Kĩvũũ. Na twĩ na mũvango ũngĩ wa kelĩ, kana ve mũndũ wathata. Kwoou namba ũmwe yu mwĩo vaa Kasarani ũndũ twĩ vaa, ve na thĩna, ĩla ĩvu ĩthete ũtheevu ya sivitalĩ. Imewekwa tiles, imewekwa ceiling, imewekwa fence na gate. Now'o twendeesye. Ĩngĩ MCA ũũ aweta masukulu maingĩ yu ta meũtetheka na matangi ma kĩw'ũ ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na mũnyao masukulunĩ. Tũtatĩte mũno twahakikisye all our primary schools syĩna matangi. Ĩla mbua yĩua wana no ũnywe kĩw'ũ kya kĩkombe. Na nĩtwĩkĩte matangi elĩ, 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 tũtielye kũndũ kũnini tũmine. Kwoou vala vate na 20,000 litres sya Sami, nĩvo veteele yu, mwaka navo vaminũkĩlye, na twĩ almost 70% Kĩvũũ tũkomany'e. Kwoou vau twĩkĩte nesa. Kwoou mbaitũ, kĩla kĩ maana mũno nĩ tũthũkũmane na tũendee twĩ vamwe. Mũnyithya nũkũweta ũkui naw'o ta ũseũvw'a kwĩsĩla kũseũvya malelũ na mũno ala methĩĩtwe me manangĩku. Kũseũvya nzĩa sikwĩtwa sya Sami. Vala kivikivi ĩtesĩla, no mũndũ wa kũũ, o na ĩng'oi yĩvĩta. Wĩw'a ũsĩla kũla nake Sami ũsembanĩtye avu. Nĩkwĩthĩa tene veethĩaa food for work. Ĩndĩ oyu ve andũ makumĩsw'a lĩu, ve mbesa syĩw'o sya lĩu kana mũteme kyaũ? Nzĩa. Nĩtũkwatĩanĩa. Kwoou twĩvomoa nzĩa isu, twamina mwĩsyo tũke kwitũ twĩ grade nesa, twongelange tũlelũ, nĩ kana nayo nzĩa yitũ ĩkwate value. Mũndũ wĩ kũũ ũla nzĩkĩsa makũũya kwa kavonokya kwa mũkula, wĩthĩe no athoosye vuloti yake yĩ vau, nũndũ ve lelũ yavo. Tũkwatĩanĩa na lelũ waatĩanĩaa na sitima na mũveleki wa kĩw'ũ. Nĩkwĩthĩa tweka nesa. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kĩvũũ Mwingĩ ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Ve na vata wa silikalĩ kũendeea kũtetheesya aĩmi kũkwata maũtũĩka ĩũlũ wa nĩma ya matukũ aa, na ĩngĩ kwongela maovisaa ma ũĩmi ndũanĩ kwondũ wa kwambatya ũsyaĩthya wa lĩu ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ũu nĩ kwonana na amwe ma aĩmi kuma makundi kĩvathũkany'o ala matetheanĩsya kũnenga aĩmi movundĩsyo na maũtao kĩsionĩ kya kwa Mating'ĩ kũũya Matũngũlũ, vala amũika namo mathuthw'a kwĩkony'a na nĩma. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Aineena ĩtina wa movundĩsyo me mwanya, maelesya kana ũndũ wa vata kwĩ aĩmi nĩ kũkwata movundĩsyo kĩvathũkany'o ma kũkĩlangya nĩma yoo na kwĩthĩwa makosaa maũtũĩka ta aya, vamwe na kwongeleelwa maovisa ma ũthiũũka isionĩ sya ndũanĩ kũnenga aĩmi maũtao ĩũlũ wa nĩma yoo. Aĩmi ĩvinda yĩĩ twĩ vaa Lama Farm nĩmethĩiwe mena interest nini na mendeew'a nĩ system ĩla twĩkĩte vaa, nũndũ nĩmonie yĩ profitable na moona yĩ tofauti mũno mbee wa syĩndũ ila ingĩ. Kĩtumi kya kwĩthĩwa nũndũ aĩmi aingĩ nĩmethĩĩtwe mateũkwata maavisa ala ma agriculture ala matembeaa tene, makatembea makaenda mamonetye, makamatavya ũndũ kwĩkawa, na nũndũ wa kwĩtha knowledge ĩsu nĩyekalile ĩteũmavikĩa, malika ũĩminĩ, na malika ũĩminĩ mate na ĩ knowledge ĩla yathĩĩwe kwĩthĩwa, nũndũ nĩkwĩ mawau menthaa kũmĩmeanĩ, mĩthanga nĩyaĩlĩte ũthimwa, ũndũ kĩw'ũ kyaĩlĩte ũlika mũmeanĩ, volume ya kĩw'ũ ĩla yaĩlĩte ũlika vau, na nũndũ kĩndũ kĩu nĩmeethĩiwe mate atavye, na ala metawa extension officers, because they are not available with them, they are not shown interest, yani matenamba, matena mingle na aĩmi, aĩmi makakwata maasala na makew'a matendaw'a ngoo. Kwoou, it's my humble request, serikali ĩkatũma ma extension officers asu makaneena na aĩmi na maipartner na private sector nĩ kana mainũe ũĩmi, na mainũa ũĩmi nĩtũkwĩsa ĩthĩa andũ maikwata income nzeo na makethĩwa matonya kũendeleza maisha moo. Have interns on ground or demo attendants who walk through the journey with the farmer. So, 'cause no matter what product you sell, it is very important for somebody to be safe. It is about their safety. No. Kwĩthĩwa mathĩna ma mawĩa mekũmbĩlĩte amũika aingĩ, yu amũika namo maithuthw'a kwĩthĩwa lĩu no mbee kwĩkony'a na maũndũ ma nĩma vate kũtulwa ngoo na kũlikana na silikalĩ sya kaũntĩ kũkwata maũtũĩka na maũtao kĩvathũkany'o. One of the reasons zenye unapata mayouth sahii tuko na challenge kuingia kwa agriculture ama kwa kilimo, unapata unaambiwa ukulima inahitaji process, ukulima inahitaji ukuwe na ujuzi ndio uweze kuconvert hiyo ujuzi into pesa, na hatuko ready kungoja. Sahii tunataka fast cash, unataka pesa ya haraka haraka, uonekane pale kwa mtandao kuwa uko sawa, but it is good to be patient, eh? It is good to trust the process. It is good pia uconsider avenues like agriculture, because now ukiingia kwa ukulima udecide ni wanyama ama ni mmea unataka kukuza, hapo sasa unaweza enda places kama specifically, lazima ujue kila county iko na agriculture section ama agriculture department, wacha niseme hivyo. Na ukienda hapo kwa agriculture department, wanakuanga na information ya nini unaweza kuza kwa hiyo area yenu yenye kwanza haitakuwa na issue na jua yenye iko huko, that is what I mean is climate na weather, unaona? So unaweza enda kama hapo Machakos County, unaweza enda Makueni County, unaweza enda Kajiado County, hapo kwa ofisi zao and you ask them nini naweza kuza na is there any support yenye naweza pata kutoka hii waziri. Na ĩngĩ namo aĩmi, na mũno mũno amũika kwĩkonany'a na kũla kwĩna mavundĩsyo vate kũvũthĩĩsya. Hapa tumekuja kusoma. Ukisikia kuna forum kama hii, tokelezea, come usome, come usikie. Wataalamu wako hapa, kuna agronomists who are very good. Kama ulifanya diploma, certificate, but kulima hata haihitaji formal education per se. Kulima inahitaji, because agriculture is an art and a science. The art is the physical part of it. Hiyo sasa ndio umekuja unaona beds, unaona vile beds zimepangwa, unaona hapa siku hizi kuna ukulima wa kisasa, we utilize drip lines, eh? So that is the art, but the science is now understanding when to apply the water, when your nursery should be set, how to set it. Sasa hizo ukitokea forums kama hizi yenye unaona hapa, by the way, mayouth ni wengi, vijana ni wengi sana hapa. I can say maybe 60% of the population that has been here are young individuals wenye wako eager na wako na hiyo zeal ya kutaka kujua kulima. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũnĩ nĩ Toboni Mũtĩsya. Nĩ mũvea wĩ mwanya mũndũ ĩmwe nĩ mũtĩsya nũndũ wa ũtũmbanĩsya maũvoo asu, na ĩndĩ twĩsyoka nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ yĩkũlĩtye ũkwati wa Kenya nĩ mwaĩlu myaka 3 kuma Mũsumbĩ Ruto oosa ũtongoi. Ũkwati wa Akenya nĩ mwaĩlu myaka 3 kuma Mũsumbĩ Ruto oosa ũtongoi. Endeea na ũtũtũmĩa ũsũngĩo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩtwĩthĩwa twĩosa maũsũngĩo asu taminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo. Twendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 15 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 6 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House kũthengeana na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 6 twĩ Kathonzweni Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 8 twĩ Ilovi Mũlolongo, ĩtheo wa 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 8 twĩ Male Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 9 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 20 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109000 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya na vaa nĩ Mũtongoi TV nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. President William Ruto nĩwekie ĩvia ya mĩsingi ya kũseũvya kĩsese kya kĩũtandĩthya kya Kilifi Special Economic Zone kauntinĩ ya Kilifi, kĩsio kĩla wakĩweta ta kĩvanĩĩe kũkĩlya nthĩ ya Kenya kĩũtandĩthya na kĩũkwati. Kĩsio kĩĩ na kĩla nĩ kya eka 2000 kĩvanĩĩte kũete myanya ya mawĩa mbee wa 3500, vala ĩngĩ waweta kana amwe ma atandĩthya nĩmeyumĩtye kũvingũa makambuni kĩvathũkany'o kĩwanzanĩ o kĩu. Angelina Musee ena maũvoo. Aineena kavindanĩ kala weekie ĩvia ya mũsingi kwambĩĩsw'a kwa waki wa kĩsio kya kĩũtandĩthya kya Vipingo Special Economic Zone kauntinĩ ya Kilifi, vala atianĩte na ngavana wa kaunti ĩsu Gideon Mung'aro, minista mũvĩanĩ wa Blue Economy na wĩnzi wa mavia ma lato, Hassan Joho, President William Ruto nĩwaweta kana kĩsio kĩĩ kĩvanĩĩte kũvingũa kĩũkwati na kũkĩlya kaunti ya Kilifi na kaunti ila ingĩ mũtũi. This is an important opportunity for Kenya to be part of the global value chain of manufacturing, to be part of the industrial and manufacturing value chain of the world. And it is because there is greater belief in our country. There is going to be an investment in this special economic zone in Vipingo of $3 billion. And I have friends here from Afri-Exim Bank, from Arise, and from our own local investors, people who are going to work together to unlock the potential, the manufacturing and industrialization potential of Kenya, because we want to position Kenya as the gateway to the bigger market of Africa under the Africa Continental Free Trade Area. We have a billion and a half people in this continent, and the industrial manufacturing capacity of the future is moving from elsewhere into this continent. And we want Kenya to be the first port of call as those industries are relocating from wherever they are relocating. Ruto nĩwaweta kana kĩsio kĩĩ kya kĩũtanthya kĩvanĩte kũkĩlya kĩũkwati kaunti ĩsu na kũete myanya ya mawĩa kwĩ ene nthĩ na kũete atanthya kuma nthĩ kĩvathũkany'o. We as Kenyans must know our 2,300 megawatts cannot drive any meaningful industrialization. We need at the minimum 10,000 megawatts of energy so that we can power the industrialization and the manufacturing of our nation going into the future and position Kenya as the place and the destination for manufacturing and industrialization programs that are coming from the rest of the world. So I just want to assure you, assure the investors who are here, that government of Kenya is making policy decisions, whether it is fiscal, whether it is in the area of infrastructure, whether it is in the area of making sure that our special economic zones have the least bureaucracy, so that we can create a better hub of industrialization and manufacturing in Kenya. Nĩwaweta kana yu amwe ma atanĩthya kuma nthĩ kĩvathũkany'o nĩmeyumĩlĩtye kũvingũa makambuni kĩsionĩ kĩu, ũndũ ũla waweta ta ĩvuso ĩnene kwĩ nthĩ ya Kenya. I can assure you that the people of Kenya are the most hardworking, the most learned, na ni watu wa kujituma, na ni watu wa bidii, na ni watu wa ambao they need minimum supervision. Therefore, we have the right ingredients to have manufacturing in our country and to manufacture and work with global companies to join the global value chain of manufacturing, and I am very confident that Kenya is going to play in that league. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro nũvikie sukulunĩ wa Kenswed kũya Ngong, kaũntĩnĩ ya Kajiado, vala ũkomanie na amanyĩw'a na alimũ kũneenanĩsya maũndũ ma kĩsomo na empowerment ya amũika. Nyoro nũthingĩlĩĩle vata wa silikalĩ kwosa kĩsomo na ũito. Ayĩelesya amũika nĩmo ituĩ na ũũ nĩ ũkwati wa Kenya. Nĩwakũlya vethĩwe na mĩlati yolotete kũsongya nthĩ ya Kenya na mbee. Ya Kimasai, na muziki ukapamba moto pale. Ehe. Government now and the government in the future, all the time, we must always know that the youth of this country, the youth is both the foundation and the future of our economy. And for us to always constantly know, the government all the time must constantly invest in education. And we must never see the kind of circus we keep seeing. There is free basic education, there is no free basic education. There are things that Kenya must be ahead of. We must also give STEM, science, technology, engineering, and the mathematics. We must give it a correct base and a strong base in our institutions of higher learning and also in our basic education. Because the current economy of the world is based on manufacturing, which is high tech, but also on tech. Those two things. Not just manufacturing of value addition, but a higher grade of manufacturing, which you can only do when there is enough investment from the base. And also, we must avoid having starting programs, then we backtrack. For example, in Kenya, we have been having a program of having aggregation centers and industrial centers. But they just come as a single thought from a person, then in 2 years' time, the focus has changed. So we keep on investing government money in areas which become white elephant. So we must keep on focusing on specific programs which are focusing on specific output and carry through up to the end, so that we keep on investing government money in areas that we can see output, but also in areas that pull the economy from all sides in one direction, which direction is progress, which direction is to move forward, not backwards. Tũisonga na mbee, silikalĩ nĩyambĩĩsya ĩseso ya ũandĩkĩthya weũ ene nthĩ, na yĩla yolotete kũandĩkĩthya Akenya mbee wa milioni 1 ala mate na mathangũ ma kwĩmanyĩthya kana ivandĩ. Aitanĩa mũthenya wa kwĩmanyĩthya kana World Identity Day kaũndĩnĩ ya Homa Bay ta nzĩa ĩmwe ya kũthingĩlĩĩla ũsesei wa mũuo ndũanĩ, Minista Murkomen nĩwathingĩlĩĩla kana nthĩ ya Kenya nĩyĩkĩte matambya me mwanya ma kũĩkĩĩthya Akenya nĩmemanyĩthya ta Akenya. This is a very important day. It is Global Identification Day. It's estimated that over a million people in Kenya of adult age, and I'm not talking about those who have just turned 18, 19, 20. I'm saying people who are 30, 40, who have not taken ID. It's estimated that over a million people are just living within Kenya without ID. Therefore, they cannot be employed, they can't get SHA, they cannot vote. There are so many rights they don't exercise and the benefits they don't get from their own country because they don't have national ID. And it's important that we emphasize this fact and ask many Kenyans to work together to make sure that everybody is identified so that they can get right services. The discussion we are going to have with chiefs and assistant chiefs, who are actually the chiefs are the ones who play a critical role in recommending persons for identification, is that this exercise, they must walk around all their locations to identifying these people and helping them access these services, including those who are vulnerable, like persons with disabilities. Some of them are just being hidden by family members and they are not recognized and identified, and that could have as easily benefited from the support that government extends to persons with disabilities. Mũnene wa maminista na minista wa maũndũ ma nza Musalia Mudavadi nĩwakũlya ene ithi sya malĩu mathingĩlĩĩle ũtheu na waĩlu wa malĩu kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya no ũtũmĩke nĩ andũ na kũmanenga vinya ũla waĩlĩte mĩĩnĩ yoo. Aineena kyathĩnĩ kĩmwe kya kũtuva athi ilovi kĩla kĩmaetete vamwe kya Kenya Millers Fortification Index, Mudavadi nĩwasya kana Kenya nĩyaĩlĩte kũkunĩkĩla maũndũ ma waĩlu wa malĩu na kũũnenga mwanya wa mbee ũndũ vatonyekana. Oh, makofi tafadhali. These are not mere titles etched in gold or certificates framed on walls. They are the industry's heartfelt applause for higher standards, the peer-to-peer's nod of respect that says, "You have elevated us." Yet, food security is only as strong as the nutrition it delivers. This is where you, the millers, the processors, the guardians of our daily sustenance, enter the story. Fortification is the quiet revolution that turns staples into shields against malnutrition, hidden hunger, and stunted futures. It is the vitamin in our ugali, the iron in our flour, the promise of healthier children and stronger generations. By integrating sustainability and environmental, social, and governance principles, KMFI aligns with global best practices while rooting itself in Kenyan realities. As we expand into grain quality, monitoring and traceability, tackling threats like aflatoxin, one of our most insidious food safety risks, we safeguard not just our health, but trust. Consistent regular testing is our sentinel, verifying fortification levels, controlling contaminants, and assuring consumers that what they serve their families is pure, potent, and protective. This rigor translates to broader public health triumphs, fewer illnesses, stronger immunity, and a population primed for productivity. Mũsyaĩĩsya mwendwa, saa 4 syatilĩka ndatĩka 11, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩ na mũvea kwaku nĩ kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Waetawa ninyie Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende nthĩnĩ wa kũnengelelwa vilingi kwa nzĩa ya meko, na kwa vamwe twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.